Tha mi a' dol a shealltainn dhuibh mar a nì sibh earrings ùr, pìos seudraidh ùr a-mach à seann rudan. 'S e seann chlòimh a th' agam an toiseach, agus cuideachd seann phìos seudraidh a bhrist, agus tha mi a' dol a chleachdadh sin 's a chur sin gu feum cuideachd. A-nis, a' chiad rud a dh'fheumas mi, 's e sin pom-pom a dhèanamh. Sin a tha mi a' dol a dhèanamh leis a' chlòimh. Agus gheibh sibh tòrr de dhiofar innealan airson seo a dhèanamh, 's diofar dhòighean, tha mise dìreach a' dol a chleachdadh mo làmhan. Tha mi a' dol ga chur mun cuairt air mo chorragan mu 40 uair, mar sin gu leòr. So sin a h-aon. Faisg air a bhith deiseil. Nì sin an gnothach, tha mi a' smaointinn. Ok, ma-thà, 's gearraidh mi e. Tha mi a-nis dìreach gu faiceallach a' dol ga thoirt dheth. Tha mi a' ceangal pìos eile snàth teann mo mheadhan-chnap a chruinnich mi, 's a' dèanamh cinnteach gu bheil na cinn ionann. Mar sin, nì mi cinnteach gu bheil an snaidhm a rinn mi anns a' mheadhan, agus an uair sin tha mi a' dol a dh'fhaighinn na siosairean agus gearraidh mi tro na lùban seo uile. Thoir an aire nach gearr thu tro na phìos anns a' mheadhan a tha ga chumail còmhla. A-nis, nì mi an aon rud, gearraidh mi tro na lùban air an taobh eile. Tha mi a-nis dìreach a' dol a thoirt clip dha. Feumaidh mi dìreach a dhèanamh beagan nas sgiobalta, nas giorra, airson 's gun tig e còmhla cruinn ann am ball. Ma tha sibh a' faicinn gu bheil loidhne mun cuairt far an do chuir thu snaidhm, dh'fhaodadh sibh beagan glaodh a chleachdadh dìreach airson na pìosan sin a stiogadh còmhla, airson 's gun tig e còmhla cruinn ann am ball. So tha pìos beag agam a-nis bhon t-sèine agam, 's tha am pom-pom agam, 's feumaidh mi dìreach an ceangal còmhla, 's tha mi a' dol a chleachdadh beagan snàth anns an aon dath, dìreach airson sin a dhèanamh. A-nis. A-nis, tha mi a' dol ga chur troimhe bhon bhonn dhan mhullach, 's an uair sin tha mi a' dol ga chur air ais is air adhart air e fhèin, turas no dhà, airson 's gum fuirich e. Dh'fhaodadh sibh cuideachd, 's dòcha nach nì mi an-dràsta, ach tha mi air lùb a dhèanamh aig a' mhullach, is cuiridh mi air ais troimhe e bhon a' bhonn, agus cuiridh mi seo tro na lùb, 's an uair sin bu chòir gun dèan sin snaidhm airson a chumail. Math fhèin, 's tha mi a' dol a ghearradh an t-earball a tha seo. Ok, ma-thà. Tha mi a-nis deiseil airson an t-sèine a chur air. Tha an ceangal agam aig bonn an t-sèine agus tha mi a' dol a chur an tràth tron a sin, 's an uair sin ga chur sìos, gus an coinnich e ris a' phom-pom. 'S an uair sin tha mi a' dol a dhèanamh ga chur tron phom-pom, agus bu chòir gun cùm sin an t-sèine na àite. A-nis tha mi a' dol ga chur troimhe agus tron cheangal anns an t-sèine a-rithist, turas no dhà, dìreach airson sin a chumail ann an àite. Cumaidh snaidhm an t-sèine na àite. Mar a rinn mi roimhe, tha mi ga tharraing tron lùb is ga shlaodadh teann. Gearraidh mi dheth na cinn ghiobach ma tha gin ann. Chan eil a dhìth orm a-nis ach dìreach pìos airson earring a dhèanamh, dìreach mar seo. Agus tha mi a' dol a chur sin ris a' cheangal aig a' mhullach. Agus sin e deiseil. Tha fear eile agam an seo a rinn mi. Seall orra, tha mise cho toilichte leotha sin, tha mi a' smaointinn gu bheil iad uabhasach fhèin, uill, fasanta ann an dòigh, an-dràsta tha tòrr de dhaoine a' cur orra earrings mar seo. Math fhèin, nì mi dèanamh fiughair an cur orra.